Loite ho, twikhanglen a kona kong alet na alet khat hung kitol ding, namu ding, nang jong navet ding. Kong jong chun signal light ahin vah ding, hung kitol, hung kitol a, mun khat na ahung kingah teng le, nang jong chun nanai phei ding, kong a nakaldoh ding. Kong sung nalut teng chule, asunga thil um ding ho chu um tho ding, ahinla mihem khatcha ana um lou ding. Hiti chun toh kha tale chun, ipi nagel dem, nakicha dem, ahilou ahile nalung adong lheh jeng dem? Henge, lungdon um tei ding ahi na. Hitobang chun mi atoh loi jong aumin, chuti louva twikhanglen sunga kong avaitham, asunga mi umlouva hitia akum akum a vaitham a, kum ijat jou ham teng le hung kinungle jong hi ana dimset jengin ahi. Tuni nikho a hi atahtah a hitobang thilsoh ho phabep pi hi ihin sei diu ahin, thusim a hung lut jousen ajon chan gei ana ngai uvin lang, nalunggel u jong comment a nahin sei ding uvin kahin tem uve. Amasapen ahin, The Myanmar Gossip atiuvin, 2018 kum a chun Myanmar gamsungin hiche kong hi ana mudoh uvin ahi. Hiche kong min hi ahile Sam Ratulangi PB 1600 akitin ahi. Hiche kong Myanmar gam a amudoh uva chun, amahon jong a contact uvin ahinla, hiche kong a kon chun koima chan donbutna ahin nei tapouvin. Ni ijat jou ham ahin, hiche kong jong chu apam langin ahung doh tan. Apam lang ahung doh phat na chun, amaho jong chu asung alut uvin ahile, asunga chun thil um ding ho chu ana um nan ahinla, mi khat a khat jong hi ana um pon, aga mudoh pouvin ahi. Hitia mi khatcha jong amudoh lou phat uva chun alung adong lheh jeng uvin. Amahon jong hiche kong hi hoilai a kona hung kipan a, ipi ti hiche lai mun hung jeng thei ham tin athu hi ahin khol tauvin ahile, 2009 kum a chun Taiwan a kona hung kipan in ahin he tauvin ahi. Amahon jong athu chu akhol be uvin ahile, kong chu koima toulou, akingahna mun a kona twisang len kha a hitia chu changchang a hung potdoh dan chun ahin he tauvin. Twikhanglen sunga avaitham chu kum 9 jen hi avaitham in ahi. Hiti ahi jeh chun amahon jong The Myanmar Gossip tin amin vo tauvin ahi. Thukhol them hon akhol be kit nauva chun, kong chu kum 9 jen chu, kum 9 sung chu, hoilai a gavaitham a, hoilai a ga um ham tin akhol uvin ahinla, ichan akhol vang uva chun akholdoh jou tapouvin ahi. Aban che kit leu hen, anina pa hi The Ryu Anmaru ati kit uvin, hiche hi 2012 kum a chun Air Force hon twikhanglen lailung tah in aga mudoh kit uvin ahi. Amahon jong kong a chun mi um tei inte atiuvin ahinla, mi khatcha ana um pon. Amun alhun uva chun, hiche kong hi Japan a kona ngaman mi ho a ahi dan chu ahin hedoh tauvin ahi. Hiche kong hi 1982 kum a chun ngamatna ding mong mong in ana sem uvin, 2011 kum a chun Japan gam in twisang hi ana len tan. Twi alet phat na chun akimvel a kong um ho, kong kinga ho chu twi hin ana lhup gam tan. Alhupna lah chun hiche kong hi twi chun ana lhoh in, hiti chun twikhanglen sung langin ana lhoh lut in ahi. Hiche aneite jong chun kong ho twi in alhup gam phat na chun amahon jong twi chun alhup hitante atiuvin, hiti chun aban hol be talouvin twi in alhup dan in ana gel tauvin ahi. Aneiten jong kong ahol lou phat uva chun kong jong twikhanglen sunga chun akitol lut tan. Kum khat jou ahin, kong khat ahin mi phabep pi hi ana kitol lele uvin ahile, hitia kitol lele nauva chun hiche kong chu ahin sudoh tauvin, kong amudoh phat uva chun amaho jong alung adong lheh jeng uvin, mi um tei inte atiuvin ahinla, mi khatcha ana um tapon. Amahon jong kong chu athah a puidoh kit thei ham atiuvin, ave uvin ahile, athao kikoina tanki khu ana se tan. Hiche aset phat na chun avel a apuidoh thei u ahi tapon. Hiche phat chun amaho jong akihoukhom uvin, kong hi hitia ikoi den uva ahile, ache le avah le ho dinga hung boi kha thei ahi atiuvin, kong chu ahin hal poh tauvin, ahin hal tauvin, kong aset phat na chun twi chun alhup tan ahi. Aban che kit leu hen, athumna pa hi The SS Bayshimo ati kit uvin, loite ho, hiche kong hin mi tampi ana sulungdong in ahi. 1931 kum a chun hiche kong hi Alaska mun a khun ice hon ana oh tan. Crew member ho chun ni ijat ham hi ana boipi uvin, ana ladoh uvin. Hiche aladoh jou u khatvei mama hi ice in ana oh kit tan. Hiche ice hi pack ice ati uvin. Hiche ice a oh chu mo hung doh thei lou dan chu ahi tan. Crew member hon jong ladoh ding ana ngaito kit uvin ahinla, ahung potdoh thei mong mong tapon. Hiche phat chun kong chu adalhah uvin, ana potdoh tauvin ahi. Crew member hon jong, ni ijat jou ham ahin, hiche kong chu hung lahdoh kit ding atiuvin, hiche lai mun mama chu ahin jon kit tauvin ahile, hiche lai mun ahin jot uva chun kong chu ana um tapon ahi. Ahi chu kong chu chang chang in ana kitol in, 45 mile lang jan hi ana chedoh ahitai. Amahon jong kong chu ahin hol tauvin ahile, ni ijat jou ham ahin kong chu ahin mu kit tauvin, kong amu vang uva chun, hiche lai mun a kona lahdoh thei vang chu ana hi tapon ahi. Ajeh chu, mun tina chun ice in ana tom tan, akong kisan a jong chun ice adim jeng tan. Hiche lai mun a kona lahdoh thei ahilou phat chun, amahon jong kong sunga thil ngaichat ding, man thei ding ho chu aladoh uvin hiti chun, kong chu adalha tauvin ahi. Amahon jong kong adalhah u kum ijat jou ham ahin, ice ho chu ahung keh gam tan. Free ahi phat na chun, kong jong chu twikhanglen in ahung kitol lut kit tan. Twikhanglen ahung kitol lut phat na chun, abang teng le Canada langin aga kitol phei jin, abang teng le Alaska langin aga kitol kit jin, abang teng le North America langin aga kitol kit jin ahi. Hiti chun kong jong twikhanglen sunga chun akitol le, akitol le in, khatvei chu 1969 kum a chun amu kit uvin, hiche jouva lhah chun kong chu tuni chan in hoilanga che hitam amu mong mong tapouvin ahi. Aban che kit leu hen, alina pa hi The Ghost Yacht atiuvin. Hiche kong hin 2017 kum a chun loicha thum hi gamoh vah le le ding hin aga kitol le le uvin ahi. Hiche ho loi thum min hi Bitten, John, Peter ahiuvin. Amaho thum jong kihui lha ding hin apotdoh tauvin, apotdoh jou ni nga jou ahin, hiti hin akong hi aga mudoh tauvin ahi. Amudoh ho chun aga naiphei uvin ahile, kong sunga chun koimacha ana umpon ahinla, asung langa main cabin a chun hona cha kisunsa khat jong ana umin, chutilouva laptop mong aki-onsa khat hi ana umin. Lungdonna tah khat chu ahi ahile, apam langa jacket aki-ah diu ho jong chu ana um kit in, amaho lah ana umpouvin, iti ahol vang uva chun amu jou mong mong pouvin ahi. Hitia mi amu lou phat uva chun, abang bangin agelna chun, twi chunga mi phalou lut bol ji ho hin atha u hitante tin agel uvin. Ahinla abang bang chun, twi a akijap nauva hi, twi hin alhup den hitante tin jong agel kit uvin ahi. Hitia athu ahet chet lou jeh uva chun, amaho jong chun hol ding ati tauvin, government ahetsah uvin, ahin hol tauvin, ahinla amu mong mong tapouvin ahi. Aban che kit leu hen, angana pa hi The MV Zoeta akiti kit in, hiche hi 1955 kum a chun mi phabep pi hi nga man dingin South America langa ocean mun a hon ana che uvin ahi. Nga man dinga che ho chu mi 25 hi ahiuvin, amaho jong nga man dinga chedoh u chu avelin ahung kile tapouvin ahi. Nga man dinga che ho ahung kinungle lou mong mong phat uva chun, police ho hin ahin hol tauvin, hiti chun ahin hol uvin ahile, lhakhat jou ahin mun khat na akong u chu ake khat lang twi in ana lhup a sih lang tah ana um chu aga mudoh tauvin ahi. Hiche amudoh phat uva chun amahon jong akom chu anaiphei uvin ave uvin ahile, asunga chun mi khat cha cha hi ana umpon ahi. Mi aumlou keu chu hilouvin, neh ding kipoh ho jong ana um tapon, chutilouva thil apoh jouseu jong chu ana um gam tapon. Police hon jong ni ijat ham hi mi ho chu ahin hol kit tauvin ahinla amu mong mong tapouvin, hoilanga che uva ipi ti thi u ham ti chu koimachan ahe tapouvin ahi. Aban che kit leu hen, agupna pa hi The MV Alta akitin, hiche thilsoh hi asot naipon, 2020 kum bou chu ahi nalaijin ahi. 2020 kum a chun, vadung pangin hiche kong hi ahin mudoh kit tauvin, amudoh phat uva chun police ho hi ahetsah tauvin, police hon jong abula pat aleh chan chu mi ahol uvin ahinla, mi khat cha hi ahin mu tapouvin ahi. Hiti chun amahon jong thil khol them ho hi kholsah ding ati tauvin, akholsah tauvin ahile, amahon akhol nauva chun, hiche kong hi kum khat masanga chun Atlantic Ocean sunga hon ana vaitham tan. Hitia avaithamna mun a chun a engine hi ahung fail tan. Engine a fail phat na chun asunga tou crew member ho chun hiche kong hi kong neo ho a dalhah ding hitante tin agel tauvin. Hiche phat chun kong neo in akitung uvin, kong neo a chun kong len chu khauvin akhin uvin, akai tauvin ahile, hitia akai lai tah uva chun twisang hi ahung kinong tan. Twi ahung kinon phat na chun akai pam a kong chu aneo val jeh chun akhau chu ahung tan tan, hiti chun amaho jong chu ache tauvin, Kong jong chu tui in anoh noh lang chun ana che tan, hiti chun ana vaitham tan ahi. Amahon jong hiche kong hi kum khat seh chu hoilanga gavaitham ham tin akhol kit uvin, ahinlah amahon jong kong avaithamna mun chu akholdoh thei mong mong tapouvin, koimachan jong ahe tapon ahi. Tuni nikho a Twikhanglen sunga kong ana vaitham, alemu u le alemu lou ho thu iseinau hichan hin akichai tan. Ajona chan ahin ngai le ahin ve jouse nabonchau chungin kipa thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.